สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับสู่เกม Flight Simulator X นะครับผมวันนี้ก็จะมาขับเครื่องบินอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาขับเครื่องบินในMission Tutorial 6 นะครับผมก็คือ Introduction to Mountain Flying นะครับผมก็คือขับเครื่องบินในแถบภูเขานะครับผมนะครับก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ10 นาทีนะครับผมเครื่องบินที่ใช้คือCessna Skyhawk SP โมเดล 172 นะครับผมให้ทำการแลนดิ้งที่ Lower Loon Creek นะผมก็คือสนามบิน Lower Loon Creek นะผมดูรายละเอียดก่อนก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่ Take off แล้วก็บินไปตามเส้นทางแล้วก็ทำการแลนดิ้งโดยใช้ Flap นะผมกด Flap ก็กด F5 นะผมแล้วก็มาดูแผนที่ก่อนนะอันนี้ก็เราน่าจะอยู่จุดตรงนี้นะผมก็จะไปยังจุดตรงนู้นนะผมบริเวณแม่น้ำนะครับผมน่าจะเป็นแม่น้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมโอเคทำการบินเลยนะครับผมIn this tutorial, you'll be learning how to take off and land on very short mountain airstrips with tall trees nearby. It's very important to use the flaps during short takeoffs and landings. Flaps serve two purposes. They generate more lift, and they cause drag, which slows the plane down. Before taking off, you should extend the flaps one notch by pressing the F7 key. If you want to watch how the flaps change the look of your wing, you can switch to spot view by pressing the F11 key. Press F9 to return to virtual cockpit view. To start the engine, press Ctrl E. Try to take off when you reach 55 knots and climb out at 60 knots, which will give you the best angle of climb in this aircraft. โอเคทำการสตาร์ทเครื่องเลยนะครับผมแล้วก็ปลดแฮนด์เบรกนะครับผมออฟเลยนะครับผมPull back now to lift off. Great takeoff. Now that you're in the air, retract the flaps by pressing the F6 key. Your landing spot will be the Lower Loon airstrip to the south of your present position. It's very short and surrounded by hills, so it will be difficult to land on if you approach the runway from the wrong direction. The best route to the Lower Loon is to follow the river valley rather than flying straight over the hills. This will allow for a shallower approach for landing. You can follow the waypoint markers if you want. โอเคเขาบอกว่าให้ขับตามแม่น้ำนะครับผมนะครับแม่น้ำสายนี้นะครับผมก็ในการขับเครื่องบินบนภูเขาก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมคือมันต้องอาศัยความชำนาญด้วยนะครับผมนะเพราะว่าภูเขาเนี่ยเยอะมากนะครับผมถ้าเผลอเครื่องบินชนอะไรเข้าก็อย่างเช่นขึ้นไปชนภูเขาเนี่ยก็เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับผม
ให้ตามเข็มทิศนะครับผมก็จะดีที่สุดนะครับผมตรงมุมมุมซ้ายจอบนนะครับผม We're about halfway to Lower Loon. This might be a good time to go over some bush flying tips. In real bush flying, you should always overfly the runway before landing to check the runway condition and to look for obstacles which could contribute to an unsafe landing. Even in Flight Simulator, it's a good idea to inspect a landing site before committing. Many of the mountain strips in this area are one-way in, one-way out approaches, and you only get one chance at the landing with no possibility of a go-around. If you need to turn around within the confines of a valley or a canyon, you can perform a canyon turn by slowing the aircraft down and dropping the flaps. With this technique, you can minimize your turn radius as long as you keep the power up and stay above stall speed. As you approach Lower Loon, start slowing down early in preparation to land, or to execute a canyon turn if you need to turn around. Now that you're getting close to the airport, maintain 55 knots and fully extend the flaps by pressing the F8 key. Remember to increase power to compensate for the increased drag, or you might stall.
นดิ้งเลยนะครับผมอุ้ยโอเคอย่างสวยนะครับผมกดคลิกซ้ายเพื่อเบรกนะครับผมโอเค Great landing นะครับผมสำเร็จแล้วนะครับผมกับการแลนดิ้งในภูเขานะผมแล้วก็สนามบินในภูเขาด้วยนะครับผมก็จะได้รางวัลความสำเร็จมาก็คือได้รางวัลความสำเร็จก็คือ Go Wings นะครับผมแล้วก็สำหรับคนใดก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดรูประฆังด้วยนะครับผมเมื่อผมอัปโหลดคลิปใหม่มาคลิปใหม่ก็จะมาแจ้งเตือนถึงคุณทันทีนะครับผมคลิปใหม่มาทุกวันศุกร์และวันอาทิตย์นะครับผมยกเว้นวันหยุดราชการนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ